Ajawui khamataiya paobing. Manipur sorkarna Government High School Chikoli Higher Secondary School upgrade sāmihaira. Rock Lunglengli Manipur National People's Party Youth Wing wui General Secretary kapangsang haira. Naga Mothers Association na Raksha Bandhan khamayon sāda Naga shanao kaikhana Assam Rifles wui shipaibingli Rakhi thangkhami otsakli makhamayā panglāk eina phongshok haira. Leikhayang thor, aja pao Ringphawon Zimik ina pāmida lei, aja pao maisa eina nganāngarumsa. Manipur sorkarna Government High School Chikoli Higher Secondary School upgrade sāmihaira. Upgrade kasā hi academic session 2021 to 2022 wui eina haophok kahaina. State wui sorkar worshimli higher studies darkar sāshun kahai chitheida higher secondary school mashing chungmei khavai upgrade sākhami kasāna. Upgrade kasāwui order Education Commissioner M Hare Krishna na achawon thangkhami athishurda hāngda khalei worshim Chiko chiya Kamjong District wui Kamjong High School, Ukhrul District wui Kasom Khullen High School eina New Tusom Frontier High School, Kakching District li Wapakai High School, Imphal West District li Braja High School eina Kangambat High School, Imphal East District li Urup High School, Bishnupur District li Oinam Government Girls High School eina Siribon High School hibing hina. Chieina ngasoda worshimwui senior sāmeithui kaji lecturer bingna principal eina vice principal ot ngarut khuipaira kala darkar kasā tharan qualified graduate ojābingnala department chiwui ot ngarut khuipaira kaji mayāmihaira. Chithāda ot ngarut mataisangki kaji chi kachichāwui grade pay athishurda remuneration henda mamila sāmiki kajina. Manipur National People's Party Youth Wing wui General Secretary sākhavai Rock Lunglengli kapangsang haira. General Secretary eina ngasoda Youth Wing chiwui vang Executive chikola kapangsang haira. Khamasomnao Rock Lungleng hi LLM tamkhui kahai student activist akhana. Ana Pune li khalei atamli Naga Students Union wui President la sāsāya, kala student community wui vang kasāngkha lungsanglāk eina ot ngarut khuimi kahaina. Lungleng hi Pune li North East Community Organization wui haophok khameli zangda chiwui President la sāsāya. Ana political party chili kazangwui maramli hāngda khanuithotbing politics li zangphalungra, kala ithumna rinda khalei society semkhui khavai sāran ot ngarut khuiphalungra kaji hi Lunglengna hānga kaji pao Ukhrul Times wui eina samphanga. Thuikahai haptali Raksha Bandhan mayonda India wui apam ngateiteidali Rakhi thangmi ngarok haira. Raksha Bandhan khamayon sāda Naga shanao kaikhana Assam Rifles wui shipaibingli Rakhi thangkhami otsakli Naga Mothers Association na makhamayā panglāk eina phongshok haira. Hāngda khalei hi Dimapur eina Tamenglong apam kaikhali Assam Rifles wui shipaibingli Naga shanaobingna ama sāda Rakhi thangkhamili kahāngna. Ithumna theipai kaja Raksha Bandhan hi charpa ngarā ngākmi khangarok, leishi khangarok Hindubingwui phanit akhana. Azarva la achonva ngarāna ama apa kasāwui pāngli khara thangmida khalap kasang china leikashi masi kashan machatki kajiwui kala athumli ngākmira kajiwui khudam sāda thangmi ngaroka. Armed Forces Special Powers Act shichinda Indian Armed Forces bingna ithumwui miyurli chipat kahai, tukkhami, yankasai, sākathat hikathā miyum thotchan china chipa ngachee ngasakda wuklung kashamkhaimi kahai Naga shanaobingwui vanga ithum khalattawui shanaona Armed Forces bing chili Rakhi thangkhami chiva ngakna phalunga da khet haira. Rakhi thangkhami chi Dimapurli BJP na khangarān Ranye Lapai la Tamenglongli Student Union na Assam Rifles wui vang sākhami lapai. Chithāda kasā chi mangayimana, kaja ithumwui shanao, mayarnao kala naongarāli chipat kahai chiwui mashun aruila masamphangranglakha, kala human rights matung makānda leifada khalei Naganaobingli AFSPA wui azingli okthuingasakfada khalei atam hitharan rakhi thangkhami otsak chi khangahān sāngayilāka da Naga Mothers Association na phongshoka. 1960 kum Mitikruli 16 Punjab Regiment na Naganaobingli chakshilāk eina sāthatmi kahai, shipaibingna khangui makhalei ramnaobingli kuirangda sāthathaida khalei Operation Bluebird wui azingli Oinam eina Ruinganai khaungwui richumnaoli sākathat, tukkhami, rekkakharek, Mokokchungli mei sākhami, sākathat, tukkhami, kakapik encounter sāda pangshāli khayon makhaleibingli sāthat kahai, sheishami kahai, Wuzuli naomei kaphāphālaga naoshinao khanili sāthat kahai, saikora hi aruila ningli nganaozao zangfada sikafa makupranga kaji hi association china Naga shanaobingli phaningung ngasakta hānga. BJP Mahila Morcha eina Dimapur District Mahila Morcha na chikathā khet kapai ranni masingkala Naganao sāda Naganaoli leishiya jiakha Indian sorkar kala Central BJP kathānabingli AFSPA khuishokmilu kala Assam Rifles tangda Indian Armed Forces na khangui sāhaida khalei miyur chili mashun khuirāmilu kaji hi pongayiya da Naga Mothers Association na phongshok haira. Today we had a small program or a ceremony which was unique of its kind and unique in its character. We had young daughters and sisters from Northeast who tied Rakhi on the wrist of the Jawans who are posted in the border areas of Jammu Kashmir and Ladakh. Chingai Block wui Vanthan Vikas Kendra 45 Chingai AC wui MLA Khashim Vashum na haophokmi haira. Ranni chi Ukhrul Forest Division, Phungreitang Ukhrul li aya sāhaira. Vanthan scheme hina tribal naobingwui vang otyur yorkhavai kasāli value addition mida, kaja ot chi mathāmei semkhui theikhui ngasakda ot chiwui aman chungmei khangasakli ngachonmiki kachina. Pradhan Mantri Van Dhan Yojana Scheme, Nodal Department, Forest Department na project singda Divisional Forest Officer, Ukhrul Forest Division na implement sāmiki kachina. Project hina tribal enterprise li kakatom sāda kharar ngahong eina samkaphang otyurbing chiwui vang branding kala marketing li ngachonmiki kachina. Project hi richumnaobingwui vang kaphā ngasāra, kala hi mathālāk eina singkhuisa. Kharar ngahongli nganāntap eina samkaphang otyur ayayava mathālāk eina shichinkhuida, lei mathālāk eina sākhuipaiya da Khashim Vashum na ranni chili hānga. Manipur li aja zimiksho sowa pam ka leidalei. Ishi Ukhrul li aja zimiksho hi ka function khui kata chi kharei sāuda, hili rāzangda khalei, isākal ngarā, isāva ngarā, izar ngarā, ithumli kala khamai zimiksho da khui chine. Maram pala, athang ishiwui speaker akhana, ishiwui business living team na khangda, arongpa shiva athumna aja SHG kala private line, even khikha makhaninga tender line tangda shimlaga, morei shongna khuisā chi, Imphal lungli shimkhuilaga, athei shirai chila ishi pungayana, ithumna subsidy kapunglaga, athumna packet mami hiri hiri hiri, ithumna thailaga chili order khui chi, Meitei pa shiva hi success sālāk kahaina. Kha ishi kaphungliva, iramli shoklaga, iramna chi utilize masāda makasā vang eina, iram Tangkhulnali hiliva hi success masāmana. Kha all India level li aja ina thāda thang thāda hāngngaile, 14 April 2018 li Honorable Prime Minister na Modi na ara hiwui program hi rang chi sā tharan aja India ngali top ngaliva hi success sālāk kahaina hiva hi village level li kala kaphung, thālāk eina kaphung level li hi success sālāk kahaina hi ara haophok leine. Value addition hiwui kankhana theikhui ngasakda project hina self help group shichinda shanaobingli lansing chikasin khuirāmira, kala kharar ngahongli samkaphang otyurbing mathāmeida shichin kapai ningchukla khuishok ngarok khavai Chingaiwui SDO L Thangal na ranni chili hāngsanga. Kharar ngahongli nganāntap eina samkaphang chi mathāda khuikasing, Tharan lansing kala kharing kharakli ringphāmei ngasaklākra kaji hāngda food processing shongla ningsangmei khavai Additional SP Ringthing Hongchuina hāngsanga. TRIFED wui azingli singkada khalei projects kala scheme bingla sorkarna chili katommida khalei pongli Ukhrul DFO Shangam Shaliwona phei chitheihaira. Ana kahāng athishurda Chingai Block li cluster tharā phase kharewui vang kapangkhuihaira. Tribal naowui kharing kharakli mathāsangmei khavai cluster kachuidana lakh 15 sorkarwui eina samphangra. Chili kakatom sāda MLA Khashim Vashumna lupā thing 10 Master Trainer Chingran Food wui proprietor Pemichon Tungshangli mihaira. Scheme haophok khami ranye chili rākazang self help group 14 chilila Khashim Vashumna lupā thing 2 rip mihaira. Athumwui project haophok khavaida SHG bing chilila otyur kala akap akai eina ngasoda lupā thing 5 rip mihaira. Fit India Freedom Run 2.0 Nehru Yuva Kendra Ukhrulna aja aya Kamjong headquarter li rungmihaira. Ranye chi Kamjong District Administration eina Kamjong Katamnao Longna Azadi Ka Amrit Mahotsav kaja India ningkhān samkaphangwui ringkaphā ranye akha sāda khamayonna. Ranye chili mini marathon la singkakā eina ngasoda Nehru Yuva Kendra wui volunteer sāda khalei Peingamla Kasarna mini marathon haophok khavai flag off sāmida sharuk kakhuibing china Kamjong High School wui eina yongphoklaga Kamjong Public Ground li ungkazipa. Mini marathon khayong chili mi mashing 40 lāngdana sharuk khuihaira. Chieina ngasoda khangahān ranye chiwui sāmanla Nehru Yuva Kendra na yaomihaira. India wui ningkhān samkaphang zimiksho Phei kachāngwui tarik 14 li mayonching haora. Ara Phei kachāngwui tarik 14 hina Partition Horrors Remembrance Day da mayonphok haora. India ngalei eina Pakistan khaikashokli India wui richumnaona kachot kachāng samphang kahai phaning khaung sāda mayonki kachina da Prime Minister Modi na hānga. Prime Minister Narendra Modi na Punjab Amritsar wui Jallianwala Bagh Memorial Complex renovate kasā chi online ranye akhali tharkatmihaira. Jallianwala Bagh Memorial Complex chi ngalei hiwui richumnaobingli kachikat sāda memorial china rākhara tharāli chingri eina democratic protest sākhavai yaruiwui mashun phaningung ngasakranu da Prime Minister Modi na hānga. India ningkhān samphang khavai khangarāli tribal community nala khamataiya ot ngarut khuimihaida lei. Kha athumna mirin chikatmi kahai chi matik chāda thotchan lairikli makapihaida leimana kachi Modi na hānga. Adivasi freedom fighters bingna chotmi kahai, ngarāmi kahai matik chālāk eina state chikoli museum semkhavai sāda lei da Prime Minister Modi na hānga. Union Minister of State for Road Transport, retired General Dr. VK Singh na Manipur li khani thangwui vang official visit ungda shongfa semda khaleibingwui ot mangā ungyangsangmihaira. Ana khaung hili Imphal to Moreh Road semda khaleiwui ot kasā maramli makup makai tālāk eina ungyanghaira da hānga. Chief Minister N Biren Singh zangda Public Works Department eina National Highways and Infrastructure Development Corporation wui akhavābingli Dr. VK Singh na state wui shongfa kala air connectivity mathāsang khavai apong maramli ngasan ngarumhaira. Rākhara phanit phanao atam hili state kala Union Territory bingna mi kachungkha kakazip mashok ngasak khavai yangsangmilu kachi chichimihaira. Covid khangayao hina maram sāda darkar sāakha local restriction la haimilu da hānghaira. Covid situation hi national level li yangakha phākhamei theikhuida lei. Kha state kaikhali apam apamli ngayao fuda lei da Covid-19 khangakwui check kaching parāhaida khalei hi Pi kachāngwui tarik 30 eina tangda kasei sanghaira da Union Home Secretary Ajay Bhalla na hānga. District kaikhali active cases la positivity case kachung hina ning kharik ngasakda lei. Kala five-fold strategy, test, treat, vaccination kala Covid ngak khavai check kaching otsak hi kashur darkar sāya da Phalana hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive chiko samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui chiko chi zangda 1334 kashunghaira. Arishang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi 16 li aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 138 leidalei. Ukhrul District li COVID second wave li thisang kahai mi mashing 35 kahaira da DSO report na chitheimiya. Ukhrul District li aya eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 97,411 kahaira. Chiwui ngachaili 19,271 na first dose kapkahaina. Kala 7,924 na COVID arui dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mi mashing 11,070 na kaphaira. Zingkum 25 eina 59 wui lungli khalei mashing 2,833 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atumbing 3,604 na COVID arui chi kapkhuihaira da report china hānga. Ajawui khamataiya paobing latluida pāmili. Manipur sorkarna Government High School chikoli Higher Secondary School upgrade sāmihaira. Rock Lunglengli Manipur National People's Party Youth Wing wui General Secretary kapangsang haira. Naga Mothers Association na Raksha Bandhan khamayon sāda Naga shanao kaikhana Assam Rifles wui shipaibingli Rakhi thangkhami otsakli makhamayā panglāk eina phongshok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.